Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dèni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq shóngshø̀ng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Yalvbán nø angwà nal 29 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán tashìlv́m gvray svng mòngkà shø̀mciq taq vjú røt we gashvbóng nvng vjú røt weò kùngà vzv̀mrì dvtan nø shvngøt dvtú shvdǿm we dang tá lúnshìe. Mòngkà tiqciq búngvm 17 tut 8 ciq kèní 13 ciq taq Moshií tiqni cǿng dø vjú røt dvbā ngò rvt Yoshu nvng Israel vsvngrì nø Amelak cel vsvngrì kaq jó lú nòe. Mòngkà níciq 2 Timoti 3 tut 14 ciq, 4 tut 2 ciq taq dvzv́r Poloí shvdǿm we mòngkà taq nø cv̀mré dvgvp kèní shànshér we mòngkà svng èsháò rvt døngman dø mv́ng dvtut cv́n dvgøm leq lú nò wa shvdǿm we tvrà tá lúnshìe. Mòngkà shø̀mciq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 1 ciq kèní 8 ciq Yesuí coqcv́nrì svng dvkv́m we taq yv̀ng màdvt vjú røtshìlv́m nvng nøt mvcv̀mlv́m gvray svng nø vjú røt kàrì svng táā nø shvmv́nā zí lún pè íe wa dvkv́m dang tá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq vkàngpè Yesuí shvngøt we nø rvtø̀ vrv̀m kv́mnøtní vjú røtshìlv́m lòng íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrìí wàì we mvdø̀ng vchak lòng svng vrá tiqkvt dvdvm vjáng dvzv́re. Welòng nø vjú røtshìlv́m lòng ni íe. Vjú røtshìe wa lòng nø pà svng wae ma. Shvngbeí nø vsháshaq íe. Inìgø vrá tiqkvt dvdvm nàjáng lú ngò nìnø jejú yúm we wa we màvl. Gvray svng nvng shóngnøtní vtoq vtip dvmà nì tvrà íe. Nøngmaq bashà rvcv́ng cèrì nø angdèò angpè angmè maq angnvm angchvngrì rv̀mjàrì nvng vtoq vtip tvrà taqkèní mvdø̀ng vzø̀m vzaq mì nø vtoqshaqì we íe. Vrá nø Yesu shø̀n we kàshvbóng taq wamà tiq lòng taq gvray kaq gø màsvre vsvng kaq gø màpǿò we dvrá vjì tiq pè v̄le. Wamà welòng taqni memà tiq mè gø v̄le. Ang nø du we pè yv́ng svng nànnàn di nø ngà svng vtuq pè nvng ngà dvhø̀ dvrá dø kàngé dèbvngà wa røtnímshìe. Nv̀mlat dvgvp nø wepèí mvtáāò. Í we mèpvng nø ang nøt taq dvda mòe. Ngà nø gvray kaq gø màsvreng vsvng kaq gø màpǿngò nøng gø memà yamèí nø ngà svng bv̀nlù èmv̀n rvt ngàí ang dvpvt dvráālv́m íe. Wedø mví nìnø ang vrø̄shì ra weí mvzán lú ngò pà íe wa dvda mò nø lv̀ngdø̀m taq memà mèlap kèní rip nø dvráālv́m nøt vrá dang yv́ng lúnshìe. Yalòng kàshvbóng svng shvlá wacè dvda mì mví nìnø vjú røtshaqì tvrà taqø vléshì sháìe. Gvray svng kaq tiqlvng màle bv̀nluì lòng svng vjú røtshaqìe wa dvdvm sháìe. Gvray svng nø mvdøng mvman we dvrá vjì mø̀í memà mè yv̀ng màdvt røtnímshì rvt wa rà vchak lòng svng dvgǿa pè gø mø̀í. Vkàngpè gvray svng í nø kadvgvp gø vjú røt kà svng táāe. Angí nø nøngmaq rà vchak lòng svng tá mvyǿ shá mvyǿ we nvng nøt yv̀nggungí shóngnøtní vrá shvmv́nā mvyǿe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø nànnàn vjú røtshìe. Kàshvbóng mvshǿl taq Yesu shø̀n we nø memà mè nø ang nvng vtùke pè dvhø̀ bø̀n lòng taq dvrá dø shǿnālv́m rvt mvme boq røtnímshìe. Yalòng nø nànnàn røtnímshì tvleshì lòng íe. Gvray svng í nø wememà mèò vjàng laq yà rì svng yv̀ngshì sórí gvray svng í nø nøngmaq vjú røt kà rì svng táā lúne wa lòng svng kv́mlv́m rvt shvngøt dvtúe. Shvdǿme. Vrá nø nøngmaq vjú røtshàìe. Nøngmaq nø pà rvt vjú røtshàìe ma, vjú røtshàì lòng nø tiq taq Gvray svng kaq noqngø̀m shvgùn shvring shvtàlv́m dvpvt íe. Vní taq vtoshì lú nì we jejú ìshøtrì dvpvt oqàé wàì nø shvgùn shvringlv́m rvt íe. Vshø̀m taq vléshàì we mvràrì svng vroqshìlv́m rvt íe. Vbì taq angdè taq rà vchak dangrì dvpvt røtnímshìlv́m yadang rvt nø vjú røtshàì lòng íe. Vrá nø vjú røt we taq rà vchak we nøt mvcø̀n laqyà rì v̄llv́m gø dvkv́me. Tiq taq cipshì we nøt mvcø̀n ní røtshì ràe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 10 ciq kèní 14 ciq yalòng nø vjú røtshì we taq mvdø̀ng vchak lòng íe. Vní taq kv́mnøt ní røtnímshì ràìe. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 ciq. Vshø̀m taq nøtdvt nøttìn we mø̀í dø dvtut vjú røtshì ràe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 5 ciq kèní 18 ciq, 18 tut 1 ciq kèní 8 ciq. Vrá nø vhǿm vdu we mvbø̀nrì mvme vl yv́ng kèní tiqmaq svng dvtan mvyǿ we taq vjú røt we taq nøtlúm gúnglúm dø røtshìlv́m rvzaq we mvtúrì gø mvme vl dang shá lúnshìe. Werì nø tiq taq nøt mvlúm nøt vgwáshì sháòe. Vní taq nøt mvjòl dǿmshì we nvng vzing ra dø sháòe. Vshø̀m taq vzinge yarì svng shvlē lún ràìe wa shvdǿme. Vrá nø vjú røt we dvlà pv̀nrì mvme v̄le. Vjú røtshì dvgvp tiq taq noqngø̀m shvgùn we, vní taq shvmán jejú ìshøt kø̀mzøp dø røtnímshì we, vshø̀m taq tiqdá vsvngrì dvpvt vjú røt dvbvng we, vbì taq oqà wa jejú vtvngshì we, pungwà taq jejú shvgùn we hang dvlàrì íe. Vrá nø tiq góng hang vjángshì we vjú røtshì dvgvp góng hang vngvtshìlv́m gø gvzà vchaknge. Nøngmaqò nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì shvngbe nvng tiqdø Gvray svng mv́rdvng yv́ng svng gùngì we í rvt nøngmaq tiq góng sho vngvtshàì lòngí gø ang lvjø̄m svng dvtanshìe. Nøngmaq wáshàì we hang dvlà tiqmaq nø tiq taq wv̄r mvzuqshàìe. Vní taq bv̀nciq tushàìe. Vshø̀m taq riqmìe. Vbì taq rúngìe. Pungwà taq vgo vngømshàìe. Yarì svng ang lvjø̄m vl dø shvlá wacè wáshì lúnlv́m gvzà vchaknge. Vrá nø vjú røt we taq shvbǿna lún we kùngà vzv̀mrì vl lòng svng kv́m ràìe. Mòngkà tiqciq taq Moshií tiqni cíng dø vjú røt dvba ngò rvt Yoshu nvng Israel dvcì vsvngrì nø amen lvkser vsvngrì svng jó lún yà ngà dang tá lúnshìe. Mòngkà níciq dvzv́r Poloí Timoti kaq svng shvriò we shvdǿm we mòngkà taq cv̀mré dvgvp kèní shànshér we mòngkà svng èsháò rvt døngman dø cv́n dvgøm leq lú nò wa shvdǿm nø dvkv́m dang tá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni Gvray svng kaq ká mì we rvcv́ngcèrì nøngmaq gǿ vrv̀m gø Gvray svng í go we jejú vdùng taq mòngzø̀l dø cúnshì lú nì padø Gvray svng í dvkv́m we jejú dvrá vdùng taq cipshì nøtní cv́n dvgøm nø cúnshì lúnlv́m dvtan lúnlv́m gø gvzà vchaknge wa dang svng dvda mì taq sórí pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì la lú ni shvngbe svng oqà. Ngà mvdv̀m lupø̀ng Gvray jejúrì shvng mvgá rvtø̀ kèní nv̀m vlé rvtø̀ yadøng hø shvring lv́m wa shvtá lv́m Gvray jejú. Ang mø̀ng svng wa shvring shvtá neng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq Gvray jejú dv́n zø̀nge. Kàngpè nà yv́ng tvlíngshø. nø svra mòngmit yoí dvshvngò we shvrabínò mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Mònggv̀n dø̀ng rvcv́ng cèrìò nøt vlǿmrà svng rà vchaknge wa we shvrabín koqkvm pè Francis ò døm we mòngkà. Shvrabín koqkvm pè Francis taqkèní wajø shvla we nvng wise màshvla we tvrà wa we dang kèní shvngøt dvtú we taq hope wa we nøt vlǿmrà dang svng gø shvngøt dvtú nø nònggùn zi we íe. Shvrabín koqkvm pè Francis taqkèní theological wajø wa we dang vshø̀m dang vl we nvng faith, hope, love taqkèní døm we taq nøt yòlv́m tvrà sadness wa we tvrà svng wa dí vdu we dang svng gø tvnùng we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà angshvr pv́ngshì we taqkèní lvpat be we angni høqshaq lvpat tvrà yv̀nggùng nø vjú vl dø cúnshì mvlú nì we í nìnø nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø kadø í we rvt lvpat cúnshàì we tvrà svng vrá dvtøpshìlv́m shvdǿm we gø íe. Shvrabín koqkvm pè Benedict 16 vbat taq gø nøt vlǿmrà mv̀nggá màvl dø lvpat cúnshì we vsvng rì nø dvgá dø shvla we tvrà rì svng gø gvyaqshì dvzv́r we mvtaq vdèò lvpat tvrà svng gø vbā dvtv̀l døni dvzøshì we íe wa nø dvtú rà we kà gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà rì svng shvla we tvrà kèní shvnvp dvgǿshàì we nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ taqø wedøni shvla we angshí angwvt rì svng vtoshì lún we lvpat tvrà rì ni í longe. Wervtnø hope wa we nøt vlǿmrà gv́lshì we nø theological wajø tiq lòng ni í nø Gvray yv́ng kèní tuq ra we jejú gø̀mpaq í we dang svng døm we íe. Saint Paul shø̀n yà ngì we kà taq la Yesu Kristu shì yv́ng kèní mvzun yv̀ng we í nìnø nøngmaqò kv́mnøt tvrà nø vwa dø lvjø̄m vl we ívm we nvng nøngmaq shvngbe nø mvrà dǿng taq wani vl vdu long we svng gø shvdøm rà we íe. Shvrabín koqkvm pè taqkèní Gvrayò dvsházā shóngnøt zi we tvrà nø nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n taq téwa vshøp we dang vrá nø vlíá mì we rvtø̀ rì taq màshvla we mvrà vlíshì we tvrà svng gvm nø tǿnshì shalv́m dang shvdǿm we íe. Shvrabín koqkvm pè taqkèní nøngmaq kaq svng nøngmaq shvnvng gùrgùr taq nøt dvt nøt vtvng we nvng lvpat tvrà svng vcǿm zíshì we vsvng rì kadvngshì vl we ínìgø nøt dvzaqshì we taqkèní rvnaq we yaqdø̀ng rvtø̀ rì svng vlē lú nò we dang shvdǿm we íe. Shvrabín koqkvm pè taqkèní rvcv́ng cèrì kaq svng vdèò shvrúng nøt lvpat tvnù mv̀nggá nøt vlǿmrà jejú rì svng Gvray yv́ng kèní røtshàì nø døngman we nøt mvcø̀n rì taqkèní cúnshìlv́m shvdǿm we íe. Zv̀n dvtut kadvgvp gø bǿnsháshì we tvrà rì taq Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø vl we tvrà rì svng cíngsháì nø shì lòng nø nøngmaq kaq svng dv́ng lún we mø̀í lòng svng dvtu nø shvdǿm we gø íe. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtut nà pè íe. Shòngnøt mvrìnøt dvnzøng pè Gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamá angshvt taq zaywa angshvri rong rong wa shvring lung íe. Eyv̀ng cè shvwi zaywa nøngmaqò jø̀shv̀n í Gvray mvrdv̀ng shaqshaqwa shvtá lung íe. Haleluya. Muqlàng mv́ng jø̀m tuq dòng we pvlacè shvring í. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gø shvngø̀nshaq kaq svng dvtut nà pè íe. Shòngnøt mvré nø dvnzøng pè Gvray, dvgùng vl nø shvrè vpǿ pè. Kvm vsvngrì dvpvt ang dvng kaq vl dø, muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqìe. Wamá angshaq taq zàywà angshaq rì, rung rung wa shvring lúìe. Vyv̀ngcè shvwi zàywà nøngmaqò jórshø̀ng ni, Gvray mv̀rdv̀ng shaqshaq wa shvtá lúngì. Haleluya. Muqlàng móng chø̀m tuq høq dòng mèpvlacè shvringì. Vyv̀ngcè shvwi zàywà nøngmaqò jórshø̀ng ni, Gvray mv̀rdv̀ng shaqshaq wa shvtá lúngì. Haleluya. Muqlàng móng chø̀m tuq høq dòng mèpvlacè shvringì. Vkvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Zìnøt láò rìí lúnò we gùmpà. Kàshvgøp lèga 2 tut 1 kèní 7, yamòngkà ciq taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. Ngàcèá, ngà kà svng nà toshì nø, ngà dvkv́mkàrì svng nà nøt taq èshøpshì. Nà vnà nø zìnøt svng èyuqshì, nà nøtní gø cíngrá kà svng ècv̀nò. Nà nø rvwvr shánøt lún høq èkòrshì nø, cíngrá nøt vl høqshaq nà tínshì nø èrøtshì. Gv̀msùng svng láò dø zìnøt svng èláò nø, má yv̀ngà we pø̀bøm dø èláò nø, nàjv́ngò kvtkèní nø, Gvray svng vpǿ shvrē nøt nø, nàí rvwvr èshá lúngò nø, Gvray kaq shánøt lá èlún lúngòe. Pàwá wani zìnøt nø Gvrayí zì daqe. Shánøt nvng cíngrá kà gø ang nønggøp kèní bùnge. Nøt màdóngrì dvpvt nø angí shvla we gvcvt bìnyà rvdvngaòe. Nøt døngrì dvpvt ang nø dvgà íe. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zàywà taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcèrì daq kàngpè angí mànàò. Tiqni tiqni roqrì mò nø shvmòe. Ang mòngdv̀n ang døngman lò. Vsvng laq èmv́n nø mèpvng wa dvcøng dvciq shvngbe rvmàlv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. dvchá døngí lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng